Selam aleykum. Îro çîroka me ser pêxemberekî nû e. Ew pêxember çîroka wî bi hût ve hatiye girêdan. Em ê bidine xuya kirin. Me got Seyîdne Îbrahîm aleyhî selam çi pêxemberê ku pay Seyîdne Îbrahîm re hatî ji zurriyeta Seyîdne Îbrahîm bû. Û pêxemberê me yê îro navê wî Yûnis e aleyhî selam. Ew jî Yûnis kurê Metta ye. Ji zurriyeta Lawî ye, kurê Yaqûb eleyhisselam, kurê Îshaq, kurê Îbrahîm eleyhisselam. Seyîdna Yûnis li li Beyt el-Meqdis bû, yanî ew xwe ji Benî Îsraîl îtîbar dibe ji ber ku ji sulaleta Seyîdna Yaqûb e. Fe li Beyt el-Meqdis bû û Rebbil Alemîn emrî wî da gotî te ku here qewmek heye tê herê bibê pêxemberê wa. Ew qewm kî ne? Ew qewm li Neynewa ne. Neynewa Dihokê ve ye li Kurdistana Iraqê ye û miletê wê hingî gor wed'ê coxrafî, mewqe'ê coxrafî kurd bûn tê de li Neynewa. Weke xeyr weke xeyrî mileta wa ji îbadeta gelek tişta dikir, asnama dikir, alêhe hebûn, gelek tişt hebûn. Seyîdna Yûnis wehî jê re hat ku herê wî miletî. Mica Rebbilalemîn di Quranê de daye xuyakirin ku ew milet ji mara wa ser sedhezarî re ye. Yanî ji mara wî miletî hingî ser sedhezarî re bû. Taban ev cara yekemîn e ku Rebbilalemîn di Quranê de behsa miletekî dike û ededê wa dike. Behsa miletê Neynewa dike yê ku Îhtîmala gelekî mezin in û kurd bûn. Dibêje jimara wa ser sedhezarî re bû. Yanî dibêje 100,000 û yezîd yanî hê jî ji sedî bêhtir jî bûn. Îbadeta Xwedê nedikirin. Seyîdne Yûnis hate li cem wa û ket nêv wa de û belişî û dest pê kir de'we îlallah û tewhîd û Xuda heye û cinet heye û axîret heye û tiştê wilo. Seyîdna Yûnis sih salî di nêv wa de ma. Sih salî di nêv wa de ma, dikarî bêjî ti kesî îman pê neanî. Yek dok bes ne zêdetir. Ti kesî îman pê neanî. Rabû ji welê ji wa aciz bû, kir û nedikir nedihatin yanî ser ser rêya îmanê. Seydna Cibrîl peya bû Rebbilalemîn û rê kir go Enzir qewmek yanî go bêje vî miletî, miletê xwe, go bêje wa wê xezeba Xwedê piştî sê rojê dî wê ser wa de peya bibê. Piştî sê rojê dî wê xezeb ser vî miletî de peya bibê. Seydna Yûnis çû nêv wî miletî û bakira wa gota wa go ka werin. Got wê xezeba Xwedê li ser we peya bibe sê rojê dî. Vêca îmana xwe bînin û tobe bikin û îstixfara xwe bînin. Teb'an miletê hingî yanî çîrokê wa miletê dî dizanîn. Di di yanî exbar û tişt di di nê mileta de diçûn û dihatin. Tişta hatî serê qewmê Seydina Lut û tofana Seydina Nuh madem gihaye me heta niha jî Fe hingî jî exbar û tişt hebûn, wesail hebûn, exbar dineqilîn di qeba mileta de. Miletî gotin ku em em îmanê nayîn. Kêfa xwe ye, bila ezab werê. Ku bila ezab werê. Seydina Yûnis gelek aciz bû. Rabû dev ji wa berda. Ji Neynewa derket. Got madem ev sih sal e îman neanîne va sê roja jî îmanê nayîne. Rêya xwe girt û ji Neynewa derket bi aliyê ava Diclê de çû. Ma got Neynewa bi Dihokê ve ye, ke muhafaze bi Dihokê ve ye, ke bajar jî nêzîkî wê ye. Kurd bûn tê de. Û Seyîdne Yûnis ev pêxemberê yekemîn ê ku li ser Kurda peya dibe. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Elmuhim Bi aliyê ava Diclê de çû û li wê dirkê ma hêviya sefînekî, gemîkî, tiştekî lê siwar bibe û rêbara xwe timam bike. Roja ewil Seydina Yûnis derketiye û qeheriye derketiye. Muxadîben di Quranê de ewel meşhed ji derketina wî dibêje qeherî derket. Ji nêv wa. Got got xelas îman nanîne heta niha îmanê nûka nayînin. Û roja ewil bû sibha ewil ser wî miletî. Dinya welê tarî bû. Weke weke ewreke tarî hate ser wî û ser wî miletî ji bo anî ve. Û serê banê wa jî welê tarî bûn, welê te digot qey dinya şev e. Ew milet kezeb qetandî bûn. Çûne vî alî, çûne vî alî tirsan. Gotin go ev wê yanî gor çîrokê van miletê berê wê xezebek serê me de werî. Lev geran, lev geran û gotin go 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 xezeb e. Zarok û xityar û mezin û kezebê wa qeta. Go Rebbil Alemîn li me werê xezebê û yek ji me namînê. Rabû li Seyidne Yûnis geran. Seyidne Yûnis geran. Çûne mala wî, hatine vê dê pirs kirin, vir de û wir de, kanî Seyidne Yûnis, kanî, kanî. Ne li malê ye, derketiye. Xolek nehiştin lê geran Seyidne Yûnis nedîtin. Rabû pirsyara xwe bi bo bêje şêxekî xwe yê mezin kirin, zilamkî mezin, zane li wê dê gotinê de got kam çi bikin. Rabû wî zaneyî got ewa wî şêxî. Got rêk tenê pîşa we ye. Eva we Yûnis nedît lê tişta digo bikin. Tişta ku digo bikin. Tobe bikin û berê xwe bi Xwedayê xwe de bikin belkî Rebbilalemîn li we werê efwê. Wela va jî rêya xwe girt û zarok û kiçik û mezin û ew ew cilkê xwe yê weke hiriyê li xwe kir û hemû bi aliyê serê wa çiya de çûn û bi serê wa kaşa de çûn û destê xwe bilind kirin zimanê xwe Xuda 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 me efû bike Xuda li me bibore û û dua dikirin û tobe dikirin û ya Rebî û tu li me werî mexfîretê û tu li me werî efwê û tu li me biborî û tu li me nekirî û ya Heyy û ya Qeyyûm hema bêje çi dua heyî ketî ber devê wan kirin ji Xwedê. Rabû Rebbil Alemîn ewwel car e ku emrê ezabê peya dibê û Rebbil Alemîn ezabê dirake. Li ser ti mileta ev tişt çênebû ne miletê Seyidne Yûnis bê. Çi miletê ku Rebbil Alemîn digote pêxemberê xwe û pêxember digote milet goxe wê ezab we de werê, hemûka digote wî pêxemberî digot bila Xwedayê te çi bike bila bike. Û dimane ser ya xwe xezeb serê wa de dihat. Tofan serê milet qewmê miletê Seyidne Nûh dihat. Qewmê Seyidne Hûd me dît çi bi wa de hat. Xezeb serê wa de hat û hewa hat û rîhun sarsar û zanê kelaxê wa hemû avêtina avê de. Me dît qewmê Seyidna Salih cemaetê naqet naqetullahî xweyê de vehê. Me dî Rebbilalemîn çanî serê wa hinga rûyê wa reş bûyî roj dû re sor bûyî çîrokayî me got. Û me dît qewmê Seyidna Lut çawa Rebbilalemîn dinya quliband û bi alîya safîleha û bi erdê de da û kevir avêtina wa her yekî navî wî li ser bû. Û me dît qewmê Seyidna Şueyb jî cemaetê wê di bin darê de, heta çûyîn ber wê sihikê de, me dît Rebbilalemîn çanî serê wa. Yanî miletek nîne û Rebbilalemîn li wa nehatî xezebê piştî ku gotîne wa. Illa miletê Seyidne Yûnis. Tev de îman anîn. Seyidne Yûnis ne nêv wa de. Seyidne Yûnis qeheriye çûwe got madem ev sih sal e îman nayîne nûka va sê roja de îman nayînin ez namînim vê dê. Ez namînim heta xezeb serê wa de werê. Sebir li wa nekişand. Û ev milet tev de Rebbilalemîn ewwel car e, cara herî yekemîn e ku xezebek aniye li ber bêvila wa ye weke dibêje gihaye ya talî û ew milet tev de îman anîn xezeb rabû. Rebbilalemîn wa nehate xezebê. Tev de bûne mu'min. Îman bi Seyidne Yûnis kirin. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. Seyidne Yûnis li kur e? Seyidne Yûnis ço li ber ava Diclê sekiniye, ava mezin, hêviya sefînek ye. Qeherî ye, aciz e. Ew sefînek hat lê mêzandin sankî Salih e hinek ew nas jî kir û bi xwe re siwar kir. Sefîne tijî ye ne dê û ne distînî. Ew sefîne bê ava Diclê de ço, ava mezin de ço, ço giha bi Hira. Di rê de ba hat û hewasif rabûn û ba bilîsok û. Gemî welê welê pêlê wê bilind bûn, ew mewcê behrê bilind bûn û baran hat û dinya xirab bû. Ew sefîne bilind dibû li erdê diket, bilind dibû dihate xwarê. Rabû yê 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 quptanê wê sefînê, yê kaptênê wê sefînê va kir wî miletî ku çentê xwe û tiştê xwe û tiştê giran bavêjin ji ber av dikete di sefîna wan de, dikete di wê di wê gemiyê de. Û çentê xwe û tiştê giran e biavêjin di wir, em ê hemû bifetisin, em ê bixeniqin. Û tiştê xwe yê girane avêtin, avêtin, avêtin. Ti hê jî hê jî barê wa giran e. Rabû gotin got divê em hinek ji me xwe bavêjin di avê de, gelek ji me divê xwe bavêjin avê de heta ku kesê dî bimînin sax. Ji ber ne wilê be em ê hemû tev de em ê bifetisin, em ê bimirin. Av dikeve di sefînê de, dikê wê de. Rabû gotin ku em ê wek qur'a çêkin. Ku em ê binihêrin ka yê li kî bikeve ew ê xwe bavêje, ne wilê bê çê nabe. Pişka xwe avêtin, yanî qur'a çêkirin weke darikekî bû, ka yê bi aliyê kî de bibê wilê. Ya ewil bi aliyê Seydne Yûnis de bû. Aliyê Seydne Yûnis de bû. Rabû gotinê de got Salihî û tu tazeyî nêv me de û em ê yekî dî bavêjin. Em qîma xwe vê vê carê nayînin. Kam ê car ketî jî dîsa qur'ê çêkin. Dîsa pişka xwe avêtin û dîsa bi aliyê Seydne Yûnis de bû. Dîsa gotin bûne em ê bixin cara sê jî. Cara sê jî çêkirin dîsa bi aliyê Seydne Yûnis de çû qur'a. Raw gota wa ku ku ev gêran hat vê behrê de çêbûyî ku ji ber min e. Seydne Yûnis wexta ku derketî ji nêv miletê xwe çûyî bi aliyê ava mezin de çûyî, ava Diclê de, ji wê Rebbilalemîn lê nagirê. Yanî digo ji wê ye nû tişteka tebîî ye, tiştek çênabe û Xwedê lê nagirê ser vê teserrufa ku kirî, ser vê tişta ku kirî, nû zû ji nêv miletê xwe derket û sebir ser wan nekişand. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه. Rabû got ewa go ku piştî ku sê cara pişk lê ketî û qir'a li ser tîcahî wî de derdiketî, got ewa go ku xuya ye ev çîrok hemû ji ber min e. Pê hisa inû xwe hisa inû inû wî tiştek kiriye. Û cilkê xwe danî û xwe avête di wê avê de. Hecê xwe bavêje wê avê de behr e. Û bayê bilind e û pêlê wê bilind in û tarî ye û şev e, şev e. Yanî hecê xwe bavêje û behr tijî hût in. Hecê xwe bavêje tê de yanî dikeve wê bimire. Xelasa wî nîne. Xwe avête di wê behrê de. Û pey re hinekî dî jî pişk li wa ket wa jî xwe avête tê de. Fe ew dibêje kane minel mudhadîn yanî kesê ku pişk li wa ketî kesê ku ketîne di wê avê de ew jî ji wa bû. Fesaheme fekane minel mudhadîn. Di wê lehzeyê de Rebbil Alemîn emr daye hûtekî. Emr daye hûtekî di wê tewqîtê de, di wî zemenî de, di wî wextî de mew'idî wî bi Seyîdne Yûnis re ye di wê dê de. Rebbil Alemîn emrê hût kir, gotî wî, Da qurpînê lê tu ne hestîkê wî dişkînî û tu ne dereke wî têşînî. Tê wî bibeli'înî. Ilteqemehu'l hût. Yanî tê bes bixê zikê xwe de. Ewî hûtê ha devê xwe vekir û Seyîdne Yûnis kete zikê hût de. Felteqemehu l-hûtu we huwe mulîm. Sê tarî ne. Şev tarî ye û zikê behrê bi xwe tarî ye. Zikê behrê bi xwe tarî ye. Cihê ku hût diçê de kûr e. Daw tê de nîne. Û ya siya zikê hût jî tarî ye. Elmuhim Seyîdnî Yûnis kete zikê wê hûtî de. Weke yek ji we miriye û lê weke yek xwe biherikînê dest û lingê xwe herikandin dît sax e dora xwe mêzand hinek masiyê kiçik in hût xwarine û ava jî rabû cih de çû sicûdê çû sicûdê û bakira Rebbê xwe duak ji Rebbê xwe kir tirsê kezebqetandî bû yanî hemeke mezin e kete dilê wî de ku çi pê hatiye kirin yeke zikê hût de ye çi mewqif e yanî zikê wê behrê de bakir bakira Rebbil Alemîn. Gotî de la îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn. Got ya Rebî, got la îlahe îlla ente subhaneke tesbîh kir. Tesbîh kir subhaneke înnî kuntu minez-zalimîn. Got min kêmayîk tîcahê nefsa xwe û tîcahê miletê xwe de kir. Înnî kuntu minez-zalimîn gerek ez ji nêva derneketim. Bîr bir ça çi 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 çê bûye yanî. Û ew ew dua wî nade fi zulumat. Zulumat yanî ne zelam ne yek tenê tarî yek tenê zulumat behr e û şev e û zikê hûd e her sê tarî ne. Fenada fi'z-zulumat Fenada fi'z-zulumat en la ilahe illa ente subhanek subhaneke innî kuntu minez-zalimîn. Ji meleyketa ji banî ve ew dua wî giha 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 ezmanê heftê. Meleyketa bakira Rebbilalemîn gotinê de got ya Rebbî ku ev dengeke ji me re me'lûf e, dengeke ser me ne xerîb e lê ji dereke xerîb tê. Dengekî wilê zeîf e ji dengeke ji dereke xerîb tê. Got awa got ev ebdê min Yûnis e, Yûnis ibn Mette. Got ya Rebbî tê xilas bike. Rabû Rebbilalemîn emrê hût da. Emrê wî hûtî da û hewt gera li kal kurd gera ma her zikê wî de ye. Ji sê roja ma zikê hût de, heftîkî ma zikê hût de, 40 roja ma zikê hût de rîwayet gelek in. Em nizanin. Rebbilalemîn emrê wî hûtî kir ku vêje bavêje erdê, şati, bavêje ji avê derxe. Wî hûtî avête derekî şînatî tê de nîne era e. Quranê de dibêje era e. Yanî dereke bê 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 şînatî ye, bê dar e, bê tiştek e. Fenebeznâhu bil-erâi ve huve sekîm. Û Rebbilalemîn emrê darekî kir cih de li wir derket, cihê ku jê derketiye. Ji ber Seyîdne Yûnis ji zikê hût derketiye, zikê wî hemû tirşatiye û himdin û tiştin û laşê wî tev de êşa. Yanî Rebbilalemîn di Quranê de dibêje wehwe seqîm yanî nexweş bû wexta ku ji wê avê derketî, wexta ji zikê hût derketî birîndar bû. Ji ber cildê wî hemû belkî şewitî bû ji tirşbûna meda hût, pirzikên ka çi ne îsabat hene yanî êşa ye û xwarin nîne. Yanî ka çiqasî di wir de maye û tirs vêca wûlê gelekî birîndar û bi êş ji zikê hût derkete ser wê cihê ser erdê. Rebbilalemîn emrê darikekî kir li ber serî wî cih de şîn da. Dara çi ye? Dara kundira ye. Wûlê darayê ne gele bilind e bes sihikê çêdikê pelê feran e ya kundira ye qitîn. Û sihik daye de ji ber tavik wî neşewitîne heta hişî hatî sera. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. Û vêca roj bi roj vêca ji wê ji wê darê vêca tiştê wê dixwarin yanî xwarin jê dixwar ji wê ji wa kundira ji wa yeqtîna. Û dijin xezalek jî sibeha û êvara dihat dihate cem şîrê divexwar û diçû. Elmuhim çend rojekî heta Seyîdne Yûnis hişî hate sera û êşî piço piço baş bûn. Seyîdne Yûnis nizanî çi miletî vir e çêbûye. Heta baş bû hate ser xwe û piştî ku Rebbilalemîn festecebna lehu dua wî qebûl kir, ew dua li wê dê Rebbilalemîn bêje ku ew dua nekiriba û ew tesbîh nekiriba, ku ew dua nekiriba û ew tesbîh nekiriba, Me ji wî zikê hût dernedixist. Tesbîha wî kir ku ji xem xilas. Ewwel şî irtiyaha nefsî. Xweda ku ew dua kirî. Allahumma la ilahe illa ente subhaneke innî kuntu mine zalimîn. Ewwel şî ji hem ji xemê xilas, ji wed'ê nefsî itminan kete dilî wî de. Rebbilalemîn bêje piştî ku ew dua kirî me stîcabe ji dua wî re kir, me dua wî qebûl kir. Rebbil Alemîn dibêje piştî ku ew dua kirî, me ew dua wî qebûl kir, me destpêkê ji xema ku tê de me xilas kir. Festecebna lehu ve neceynahu minel gam ve kezalike nuncil mu'minîn. Û dibêje ku ew tesbîh nekiriba heta roja qiyametê mava zikê wî hûtî de. Heta sax e wê mava zikê wî hûtî de û miriba jî tê de mava zikê wî hûtî de îla yewme yub'esûn. Heta roja qiyametê mava zikê wî hûtî de. Bes wê tesbîha wî ew ji wê ji zikê wî hûtî xilas kir. Felewla ennehu kane minel musebbihîn lelebise fî betnihî îlâ yewmî yub'esûn. Piştî ku şî hate sera û serrast bû, rabû Rebbil Alemîn emrê Cibrîl da, Seydna Cibrîl paya bû cem. Teb'an ev jî ji wa kesê ku Seydna Cibrîl paya dibû cem wa. Peya bû cem emrî da gotî got tê vegerê cem qewmê xwe. Tê vegerê cem miletê xwe. Zeynê Yûnis nizanî çi miletî re çêbû. Hala rêya xwe girt û ka bêje çawa giha Neynewa dîsa. Hat walî Neynewa dihat. Rebbilalemîn di Quranê de dibêje 100,000 û Yezîd yanî zêdeyî 100,000 bûn. وأرسلناه إلى مئة ألف أو يزيدون. Rêya xwe girt hat heta nîzîkî bajêr bû çavî bi şivanekî ket. Gote şivanekî ku xwedî kê ehlê Neynewa wed'ê wa çi ye? Rabûyî şivan gotî de ku hemû mu'min in. Ku çawa mu'min in? Ku hemû ka bawerî bi Xwedê aniye. Ehlê Neynewa bawerî bi Xwedê anîne ku ah. Ku hemû ka bawerî bi Xwedê aniye. Ku tu çi dibêje? Ku wela wile ye. E gotî got tu kî? Ku wela ez pêxemberê wa Yûnis im. A tu Yûnisî eleyhîsselam? Ku ez Yûnis im. وأرسلناه إلى مئة ألف أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. Rabû vî şivanî rêya xwe girt û hema li hespê xwe siwar bû, bayê bazê çû gote wî miletî, gote mezinê wî miletî. Tu çi dibêje mê te bikujin te derewa bikê ku ez dibêjim ew e. Û wî gundî ser û binê wê ve rêya xwe girtin û bi çûne wî aliyê ku şivan jê hatiye ku gotî Seydna Yûnis lê ye. Ji wan wê miriye, baz daye çû weka çi çêbûye. Û li wê dirê gihane hev, Seydna Yûnis dîtên û keyfa wî hat û keyfa wa hat û fetreke dirêj ma di nêv wa de û elimandine tiştê dînê wa û rê nîşa wa kir û tiştê îslamê nîşa wa kirin, tiştê de'we îlallah, mane me gotiye dînullahîl îslam, hemû tişt îslam e. Hemû tişt nîşa wa kir heta medeke dirêj û dûvre vêca Seydnî Yûnis geh dibêjin el exleb ino li wê dê wefat kiriye. Niha derek heye aliyê Mûsil bêjin weke dibêjin girê tewbê yanî tel tewbe bêjin ew gir bû ew der bû cihê ku miletê Neynewa çûyîne li ser û dua ji Xwedayê xwe kirîn ku xezebê bi serê wa de neynê û dibêjin tirba wî jî Seydnê Yûnis li aliyê Mûsilê ye. Fe Seydnê Yûnis ev çîroka wî bû, miletê wî kurd bûn bi hukmê tarîxê û hukmê coğrafya ji wê dê kurd bûn ji ber ku gelek gelek eqwam ser wê dê re borîn, aşûrî borîn, babilî borîn, gelek milet zor de hatin bes hema her kurd li wir bûn. Hema her kurd li wir bûn û mîtanî hatin fe kurd hema her miletê wê dê bûn ji ber ku aşûriya îman hingî bi Eştar û Înana wa jî tanî û weke me gotî kurd bûn miletê reqem yek di tarîxa beşeriyetê tev de de ti mileta hemûka îman pêxemberê ku hatî nêv wa de neanîne ne weke milet ne weke ku ne kurd bin. Kurda tinê îman pêxemberê xwe anîn û mezin û kiçik hemûka ev miletê dît berdane pêxemberê xwe wa û hineka îman tanî hineka netanî û xezeb serê wa de dihatên eva nehişt xezeb serê wa de werê aqilê xwe girtin zû hatin ser rêya rast û. Ku em ku em vêca muqarebek tarîxî bikin, ku em vêca xweşik lê meyzênin, em ê meyzênin ku Rebbil Alemîn wexta ku ji ma re wa jî didê. Ji ma re ti mileta di Quranê de nedaye ne kurd bin, ne ew bin ille qewme Yûnis. Dibêje ji ma re wa zêdeyî 100,000 bû yanî ji hingî ve ji ma re wa gelek bûn. Fev çîroka ha ya Seyyidne Yûnis bû û înşaellah di xeleka werê de em ê behsa pêxemberekî nû bikin ji Benî Îsraîl. Ew pêxember navê wî gelekî di Quranê de hatiye gotin û çîroka wî dirêj e lê gelekî xweş e ji ber hingî tişt pê re çêbûne û ew pêxemberê yê ku Xwedê pê re ştexilî Kelîmullah e yê ku Rebbil Alemîn pê re ştexiliye ne bi rêya Seyyidne Cibrîl bi wî bi xwe re ştexiliye. Fe bimînî vê xeleka werê û Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. هم خير من خلق الإله ومن برا كانوا قواميس الهداية للورى كم كان في أنبائهم من عبرة للناس ما كانت حديثا يفترى. من أوصل كتب السماء إلى البشر ما الشمس من نور النبوة ما القمر فقفوا على آثارهم وزنوا بها أعمالكم واستلهموا منها العبر. هم أنبياء الله والقوم الكرام والتابعون لهم هدوا سبل السلام صلوات رب العالمين عليهم وسلامه تعداد من صلى وصام.